Już było bardzo późno, mój Boże. Co z tego? Po prostu nie spostrzegłam, że przecież biegł czas. Siedziałam i myślałam, myślałam, jak napisać do niego i że piszę ostatni już raz. Bądź zdrów, wszystko wiem, nie zobaczysz mnie więcej, jeśli ci ze mną źle. Ten list potem spal, niech nie wpadnie w jej ręce, spal i zapomnij mnie. Tylko powiedz, dlaczego za tyle, tyle dni. Tylko powiedz, jak mogłeś właśnie ty. Bądź zdrów, jedno wiedz, nienawidzę go ręcej niż wpierw kochałam cię. A potem list przejrzałam uważnie, powoli. Przejrzałam i podarłam, mój Boże. O nie, inaczej tak nie można. Niech nie wie, że aż tak mnie to boli, że mi będzie bez niego tak źle. Bądź zdrów, wszystko wiem, jestem bardzo szczęśliwa, sama już chciałam iść. No cóż, zwykła rzecz, mam cię dosyć, więc zrywam. Ty też tak zrobiłbyś i nie będę tęskniła. No skąd, na pewno nie, pójdę dzisiaj do kina, jest obraz z Boyer. Bądź zdrów, jedno wiedz, nie chcę dłużej ukrywać, że nie kochałam cię. Mój Boże, nie kochałam. A jeśli uwierzy, wyrzuci z serca nawet wspomnienia tych dni. Nie, nie, tak być nie może. Niech do mnie chociaż przeszłość należy, więc inaczej, spod serca. To wiem, nie męcz się nadaremnie, zrób tak, jak serce chce. Że ja, no to nic, nie chcę, żebyś przeze mnie już nie zobaczysz mnie. Tylko proszę, pamiętaj, na deszcz ten szalik noś i już nie pal tak dużo. 20 sztuk to dość. Bądź zdrów, nie znam jej, może lepiej ode mnie. Piosenkę, którą śpiewałam przed chwilą, Trzy listy, Wiera śpiewała w czasie nocy, tak nazywała wojnę i getto, gdzie była gwiazdą w kawiarni Sztuka przy ulicy Leszno 2, zyskując tam nowy przydomek Wiera Magnes. Artyści dawali ludziom w getcie zapomnienie, oderwanie od okrutnej rzeczywistości getta. Piosenki przypominały czasy, kiedy byli ludźmi, a nie tropionymi zwierzętami. Płakali, ale łzy przynosiły ulgę. Pozwalały na myśl, na nadzieję, że życie to nie tylko getto. Wiera wydostała się z getta w sierpniu 1942. Do końca wojny ukrywała się w Babicach pod Warszawą.
choć wezmę cię w ramiona, uśmiech i słońce wokół, nie znika łez mych zasłona, nie znika smutek mój, już nie śnię o miłości, błękicie maju wiośnie, bo jeden sen wciąż uparty wypełnia noce mi. Idziemy znów nowym światem, kochanie. Neony lśnią, dźwięczą, dzwonią tramwaje. Krakowskie i Marszałkowska znów żyją, a koło dworca szumi beztroski tłum. W alejach bzy rozkwitają jak dawniej. Łazienek czar i Chopina w nich łzy. Przez trzeci most wprost do ciebie, o miasto, Warszawo znów. Nie płacz, miły, tak chciał los. Kiedy po wojnie pojawiła się w działającej rozgłośni radiowej na Pradze, usłyszała: to ty żyjesz? Co tutaj robisz? Chcę pracować. Wykluczone. Mówiono, że po zamknięciu sztuki byłeś na usługach gestapo. Musisz to jakoś wyjaśnić. Zaczęła wyjaśniać. I zajęło jej to całe życie. Mimo że, cytuję, Związek Artystów Scen Polskich, Sąd Koleżeński II Instancji uznał zachowanie obywatelki Wiery Gran podczas okupacji niemieckiej jako bez zarzutu, a komisja była bezlitosna w sprawach podejrzeń swoich członków, częściej skazywaną niż uniewinnianą. Mimo że komisja weryfikacyjna dla muzyków stwierdziła, że obywatelka Wiera Gran w latach okupacji niemieckiej nie uchybiła niczym honorowi Polki, mimo że sekretariat prokuratury zawiadamia, że postanowieniem z dnia 26 listopada 1945 roku prokurator sądu karnego umorzył dochodzenie w sprawie przeciwko obywatelce wobec braku cech przestępstwa, nie poczuła ulgi, bo plotka trwała. A ona nie nadążała z występami. Gniew się w sercu tym rozżalił, żal się gniewem rozzuchwalił, bo ktoś zabrał ci dziewczynę twą. Szukasz wielkich słów, szukasz prostych słów, jak zawrócić z drogi i zatrzymać ją. A dziewczyna jak dziewczyna wciąż o tobie zapomina, do innego już uśmiecha.
zawsze cię kochała. Fernando, nie można zmuszać miłości, by z tobą pozostała. Bo miłość dziwny mi każe iść w sercu drogami w swoje ślady, więc nie ma rady i niech już idzie, gdy chce. Nie ma lekarstw i doktorów na najgorszą z wszystkich chorób, na tęsknotę pustych, szarych dni. Aż się nie chce żyć, aż się nie chce bić, kiedy rozpacz cierniem w sercu twoim tkwi. Nie pomoże nawet wino, gdy się tęskni za dziewczyną, gdy się czeka na daleki znak. Próżno wzywasz jej i na próżno mów, nie usłyszy, nigdy nie zrozumie cię. Fernando, nie można zmuszać dziewczyny, by zawsze cię kochała. Fernando, nie można zmuszać miłości, by z tobą pozostała.